No ta komprondibel kon Akshon 21 i mas ta sali afó i ta bisa e RAF ta bon, Aruba mester di RAF, nos ta pro manera ku e ta. Mi ta kere ku nos por wak e dos kara di lokual ta oposishon huntu tambe ku e dos parlamentarionan independiente ku a flip flop konsiderando nan a sali di e mesun partido avp unda ku semper nan ta ta kontra. Unda ku bo por a wak ku asta konsehonan a wòrdu duná, a bai bringa den EPCO, a drenta rueda di prensa den parlamento, debatí kontra, vota kontra. Anto awendia ta sali traisioná Aruba, pa lokual nos a skucha no e palabranan di lokual ta koalishon, sino nan mesun palabranan den e zienswijze, unda ku a nan mes a vosiferá nan preokupashonnan i nunka no a e kontesta riba esakinan, pero awe ta sali Grita bisa ta raftel ta locual cu ta bay soluciona y salba Aruba. Rumannan, pueblo di Aruba, mi ke bisa bo cu esaki ta un mentira grandi. Awe bo por a scuche aki nanan, anto mi ta reta tambe, mi ta reta tur e fraccionnan, tur, tur di nan, pa cuestiona, pa contradeci locual cu nan mes a skibi. Esey ta locual cu mi ta reta nan pa nan sali papia, pero bo no ta bay scucha nan sali. Bo no ta bai skucha nan, nan ta bai inventá tur sort di otro kos, nan ta bai sinta hamer riba otro konan, pero nan no ta papia e realidat. Anto esaki ta algo sumamente lamentabel. Ora ku nos tin ku sera kabes kontra Hulanda pa asina ei nos pais por bai dilanti ku normanan realístiko, ku un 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 deal entre Hulanda i Aruba ku ta benefisiá ambos pais, Anto e ora nos por bisa, nos por aseptá esei, pero e raf manera ke ta, nos no por bai kuné asina ei. Mi ta kere frakshon mep a duna hopi informashon i ta dunando ketu bai hopi informashon riba e raf i nos tambe ta bisa ta un di e konan ku nos no por bai kuné ta e ta kontra lei tambe riba dje, e ta e raf tambe ta bai kontra di konseho di Raad van State di Hulanda mes, unda ku e Hulanda mes no ta mustra rèspèt pa su mesun órgano di konseho, anto tur e kosnan aki ta hasi ku nos no por para tras di e raf. Anto pa último, djis pa konkluí awe mainta, ora ku mi a wak e sekretario di estado, señor Van Huffelen, saka un komunikado i bisa tambe, Doe het voor de kinderen. Mi ke bisa tambe na Sekretario di Estado Alexander van Huffelen, doe het voor Aruba, trese kambio, sinta na mesa, negoshá den forma legal, kontestá nos preguntanan. Doe het voor Aruba, kontestá nos preguntanan. Splika dikon hurídikamente no por sinta kontestá nos preguntanan, nos preokupashonnan, pa asina ei nos por negoshá e deal legítimo. Doe het voor de kinderen tambe, pasobra señora Van Huffelen, cu un raft asina aki, ni pa e volwassenen, ni voor de kinderen, Aruba no lo bay dilanti. Bo, boso lo manca nos finansa y nos economia y Aruba no lo por progresa y p'esey fraccion di mep hamas por para tras di un raft den e contexto, den e contenido ke tin awor aki.